veidikesed Järvakandi ajaloost. Etenduses meil Järven katus. Ärge unustage peale etendust oma telefone taas sisse lülitamast. Ilusat elamust! Tere! Olen Rita, kohalik raamatukogu hoidja. Mõned ajad tagasi leidsime toreda kroonika, mis räägib Järvakandi kaugest ajaloost. Koos kandikohtlastega soovime teieni tuua mõningaid killukesi ja toredaid lugusi sellest kroonikast. On aasta 1879. 3. veebruaril sõlmitakse leping, mille põhjal annab Järvakandi mõisnik parun Enrich von Taube härra Johan Rungele 20 aasta maa-alad Isakõllu külas, kuhu lepingu järgi ehitab härra Runge klaasikoja. Täpselt 7 kuu pärast alustas tööd Järvakandi klaasikoda. Hakatakse, millesse Revalis ja Pärnus soolatakse kilud ja räimed. Mõni aeg hiljem jõuab kohale õpetaja Preili Alma Runge ja avatakse saksakeelne vabrikukool. 1899. aastal saab mõis klaasikoja omanikuks. Järvakandis keeb elu oma rõõmude ja muredega, kuid keegi ei osanud arvata, mis üllatusi elu pakub. Liisu, noor neiu, haige parunessi hooldaja, Kaagamaali tütar esimesest abielust. Värdi, von Taube toapoiss ja erasekretär. Värdi, sina siin. Liisu, ja sina siin? Jah, tead, tänu jumalale, et see paruniproua magama jäi. Ta on praegu väga haige ja ma saan nüüd natuke jalga puhata. Et puhkad? Jah. Vahva. Ma siis puhkan ka. Sa. Liisu. Liisu. Ütle, kuidas sa selle haige parunessi hooldamisega hakkama saad? Ta on ju haigena väga pirtsakas ja seepärast keegi ka piitsa ähvardusel siin kaua vastu ei pea. Kuidas sina vastu pead? Tead, ega vaese lesknaise tütar ei tohi ju viriseda ega vastu hakata. Kõik tuleb teha, mis kästakse ja rohkemgi veel. Muidu sa võid ju mõisa talli sattuda. Ütle, miks just Järvakanti mõis? Miks sa just siia pidid tulema? No vaata, minu isa oli paruni härra metsavaht, aga salakütid lasid ta paar aastat tagasi metsas maha ja ema ei tahtnud renditalu käest ära anda. Ja siis me rabasemegi pimedani tööd teha, et me saaksime õigeaegselt tasutud kõik need mõisa, kiriku, posti ja valla maksud. Ja kui paruniproua viimane hooldaja siit ära läks, siis tuli kubjas Kaarel ja siis ta kamandas mind paruni härra käsul siia tööle tulema. Jah, nii see juhtuski. Soo. Ja sa ise? Mina olen siin ka paruni härra toapoiss ja jooksupoiss ja sekretär ja kõik ühes isikus. Ja poole ööni härrad istusid siin ja
ja vaatasid mõisaraamatuid ja suitsetasid sigareid ja jõid ka ja ma tulingi natuke varem siia praegu, et kabinetti niimoodi siin nüüd natukene tuulutada ja tead, kui tulin, siis see Nurru juba istus viinakoja ees seal vaadi peal ja paistis, et oli törtsu külmarohtu ka saada, hakkas vist Revali poole sõitma ja. Kuule, Värdi, räägi, kes see Nurru õieti on? Kes see Nurru on? Nurru on mõisa piirituse vedaja, kes teel olles peenikese oherdiga puurib vaadi sisse augu ja tõmbab sealt kõrrega seda piiritust endale sisse ja niristab ka pudelisse. Pärast lüüakse see auk peenikese ora ja pulgaga kinni. Niipidi vaadid seest poolt välja nägema nagu tagurpidi pööratud siilinahk. Kuule, aga miks ta nimi just Nurru on? Miks ta Nurru on? Tead, Nurru on üks õnnetu mees. Kunagi lambakarjusena sai ta tigedalt jääralt sellise obaduse otse kubemesse, mis teda kogu eluks ära kohitses. Ja tead, nüüd kui ta purjuseb, siis ta pistab oma nina naisterahvale lõua alla või rindade vahele ja räägib nurruval häälel, millest mitte keegi midagi aru ei saa. Nurru lihtsalt nurrub nagu kass. Liisu? Sa räägi mulle, miks selle Järvakanti mõisa suure pildi alla on kirjutatud Järvend Kato. Mis see tähendab? See on teadaolevatel andmetel Järvakandi kõige vanem ametlik nimi. Sedasi? Sedasi, jah. Tead, mina nägin ka üks päev härra kabineti seina peal ühte uhket diploomi. Seal oli kirjutatud baron Heinrich von Taube, arhitekt, välja antud Saksamaal Magdeburgi ülikoolis 1836. aastal. Värdi, ütle, mis imeloom see arhitekt on? Liisu, sa oled ikka üks suur looduse laps. Kuigi paar aastat õppisid siinses vallakoolis. Vaata, arhitekt on inimene, kes on kõrges ülikoolis õppinud kõrgeid maju joonistama. On kõrges ülikoolis õppinud kõrgeid maju joonistama? Sama meie. Mina joonistasin ju ka pulgaga puri ja liiva sisse maju. No, suuri ja pisikesi ja kõrgeid. No, aga ilma kõrge ülikoolita. Ja tead, minu memm joonistas ju söega lauale tähti ja numbreid. Jah, niimoodi ma lugema ja rehkendama õppisingi. Aga Värdi, ütle, kas selline amet nagu arhitekt kedagi ka toidab? Aga räägitakse, et see uhke Järvakanti mõisahoone on ju tema joonistuste järgi valmis ehitatud. Küllap ta ikka toidab. Tead, mina oleks parema meelega õmbluspreilnaks õppinud. Õmbluspreilnaks? Ei no kui õmbluspreilnaks, siis õmbluspreilnaks. Mis seal mõisas veel uudist on? Mis mõisas uudist? Kui ma hommikul tööle tulin, siis ma jalutasin läbi pargi ja seal oli see paruni härra, parun von Haller Saksamaal, Magdeburgi linnast. Nad on meie härraga koolivennad ülikoolist ja mina jäin siis vaatama, et mida härra seal ka teeb ja mulle tundus, et ta mind ei näinud ja ühel hetkel ta järsku hõikas, et hei, sina seal! Ma ehmusin, sest ma ei saanud aru, kellega ta räägib, vaatasin ringi, aga seal ei olnudki mitte kedagi rohkem. No ja mis sa siis tegid? No,
võtsin mütsi peast, kummardusin alandlikult ja siis ta küsis mu käest väga kummalise küsimuse. Mida teie mõisa inimesed ka oma leivaandjast arvavad? Mina kardan selliseid küsimusi. Niisiis, kui ma olin ennast natukene kogunud, siis ma ütlesin, et vaadake, härra, oma valitsejat me armastame ja kardame nagu Jumalat. Ilma kütab soojaks Jumala päike. Mõisateenija ja moonaka südame teevad pehmeks meie kalli paruni manitsevad sõnad ja sooservalt murtud pehmed pajuoksad, millega ta armastab oma sõltlasiga tallisoojas vihelda. Vot sedasi on lood, austatud härra. Ja mis see parun von Haller sulle selle peale siis kostis? Ta nägu läks täitsa valgeks, seejärel punaseks ja siis ta hakkas kangesti õhku ahmima ja ütles, muidugi, igale ülevale on Jumal andnud õiguse kinkida oma alamatele hirmu ja armu. Liisu. Pärdi. Ma kuulsin, et paruni härra ja paruness lähevad Itaaliamaale tervisevetel. Nii on. Ütle, kas sina ka? No, kes siis ikka haige paruni proua eest hoolitseb ja tema järel koristab, kui mitte mina. Kahju. Mis sa ütlesid? Ma ütlesin, et Liisu, ma pean nüüd minema. Parun von Haller hakkab lõunast Pärnu poole sõitma ja tallipoiss juba jalutas hobuseid soojaks. Ma pean nüüd minema. Ma mõistan, eks sa mine siis. Kas sina jääd siia? Ma pean ka minema. Äkitselt on see paruni proua juba üles ärganud ja nii. Lähme siis. Liisu. Pärdi. Ibrahim, Järvakandi mõisale kuuluva Vihaku kõrtsi rentnik. Kaagamaali, Ibrahimi naine ja kangem pool. Oh, sa juudas küll. See on ikka päris kole pilt. On. Kas sa hakkad varsti lõpetama? See on mul nüüd... No jaa, aga sakslased said küll eile vatti. Klaasikoda lubas kõik lauad, pingid, aknad, mis on puruks pekstud kinni maksta. 3 ämbrit viisin pudelikilde metsa. Ise tahtsin teada, et nad põhjade ja kalte järgi palju puruks peksid. 3 ämbrit? Jah? Kuule, aga see oli küll hea. Sain need peenemad sakste napsud vahepeal ära teid tuppa toimetatud. Arvestame need ka kilde tulka. Jah, see on väga hea mõte. Puruks pekstud kõrtsilentist ja pinkidest on küll natuke kahju. Ikkagi oma tehtud olid. Kahju ja... Aga tead, eile õhtul ma hakkasin niimoodi kaagutama, kuna siin selle madin pihta hakkas. Oh. Ei olnud selle kuulmises kellegi aega. Ikka vastu nina vestlega ette juhtus. Ja pärast olid kõigil ninad nagu puravikud peas. No aga... Kas sa... Jah. Kuule, ma pean hakkama koristama. Äkki saad jalust ära minna? On sul kuskil mujal toimetamist? Sammunud, et ma lähen siis toon kruusase ja kõrtsi ukse, et poriga põlvini. Oota, too kuuse oksi ka. Von Hollander, Järvakandi mõisavalitseja.
vaata, 100 aastat tagasi võisid sa ju küll seal midagi veel varjata. Kus mu tool on? Palun näed, leidsidki ülesse. Mis tema une koha peal on? Ja nüüd tood mulle konjakit kohviga. Ei ole midagi tuua. Sakslastest klaasmeistrid peksid eile siin kõik puruks. Mida sa ori räägid? Või et sakslased peksid kõik puruks? Vaata, annan sulle siit praegu paar starterit. Küll sa mul need üles leiad. Noh, jooksuga. Ibrahimi kapis luku taga on, aga sealt ma ei saa kätte, kui juba valitseja ootama. On Hollander peab ütlema. Ja kus Vaah siis läks? Kuhu sa läks tooma? Kas sa leiad juba mulle midagi või ei leia? No see Liivaru Jaani vorsti tegemise konjak on ka sinu hoiul, aga seda ma ju ei tohiks ikkagi niimoodi võtta. Joosuga ma loen 3-ni. 1, 2, 2,5, 2,5. No mis selle näpuga nüüd viga siis on? 2,5, 3. Näe, leidsidki üles. Aga kus see kohvi siis on? Kohvi ei ole, ei teadnud valitseja. On Hollander peab ütlema. Mis siin toimub nüüd? No näed, hakka tagasi. Ma käisin kruusa toomas. Kust sa kruusa tõid? No kruusaaugust muidugi. Kas sa mõisakassase selle eest maksid? Ma saan mulle, et... Mis sa mökutad? Homme päev tuleb mõisa ja annad aru, miks varastad mõisa kruusa. No ei varastanud, ma tõin ju mõisa kõrtsi ette seda. No näed, rendilepingus on ju kõik ilusti kirjas, näed. Iga rentnik hoiab oma maja ja selle ümbruse korras oma kulu ja kirjadega. Nii et homme mõisa ja rahakopikas kaasa. Ja see on Tooniast väga tore, et oma valitseja ära taustab. Selle konjaki raha, selle ma võtan rendilepingust maha. Saan mulle, et sa ei ole ju seda kunagi maha võtnud ju. Kuule, sellise moega hakatakse varsti raha veest ka küsima juba. Pead sa ka ikka kaagutama. Oota, see on hea mõte. Veelega peale panna. Mis me teeme? 1 pank, 1 kopik. 3 kopikut. Vaata, rahvaalgatus on üks väärt asi. Selle konjaki, selle ma võtan ka. Järvakandi klaasivabriku juhataja härra Richard Runge. Te kutsusite mind? Ei, mina ei kutsu kedagi. Ma lasin teid kutsuda. Nüüd aga istuge siia laua äärde, et saaksite mõningaid märkmeid teha, sest teist korda ma seda juttu kordama ei hakka, vaid nõuan nende käskude kohest ja vastavaidlematut täitmist. Tänan. Teie märkusi ma oskan ka püsti seistes kirja panna. Ja pealegi on mul veel võrdlemisi hea mälu. Tõepoolest kadestamisväärne omadus, milles ma muidugi kahtlen. Sest vaadake, Hiina tark vanasõnagi ütleb, et sitt-int on ka parem kui parim mälu. No see selleks. Kuna parun
kus te jälle olete? Ma ju ütlesin, et istuge siia. Siin. Et parun von Taube sõitis ära kaugele Itaaliamaale koos parunessi ja saatjaskonnaga. Siis olen nüüd mina siin mõisas. Püha, jälle teid ei ole. Püha kolmainsus, siin olete. Vaadake, ma olen mõisavalitseja asetäitja, mõisavalitseja ja ka selle klaasikoja rentnik. Ma kuulasin huviga teie monoloogi, millel tegelikkusega küll mitte mingit pistmist ei ole. See kõik jutt on teie venda välja mõeldud loba. Või tegelikkusega ei ole mitte mingit pistmist või? No vaadake, siin oma aruandes, ikka siin olete jah, oma aruandes te väidate, et tahaksite mõningaid töölisi juurde võtta. Kui palju teil neid juba on? 28, von Hollander. 28? Mitte ühtegi töölist ei luba ma juurde võtta. See oleks ju palgaraha asjatu raiskamine. Niisiis, siin on need käsud ja korraldused, mis on kõigile vastavaidnemata täitmiseks. Selge, jah? Aga kas see on ka kõik seadusega kooskõlas? Seadus! Seadus see ju olengi mina! Niisiis, siin on need käsud ja keelud, mis on kõigile ja ka teile täitmiseks. Leenu, üleküpsenud vanatüdruk, Kaagamaali õde. No, terekest kahva, kõrtsi ema. Noh, vana tüdruk, mis sa siin õitsed? Tulid pulmakutset tooma või? Oh, sind küll tead. Sammuneteks siis terekest ka minu poolt. Oi, tere. Kuule, istu maha, ajasin Ibrahimiga juttu. Ma lähen toon midagi head lauale. Mine too midagi head. No terekest, Kuidas sul sõit läks siis ka? Oi, väga hästi läks sõit. Hobusega? Jaa, ikka hobusega. Valge hobusega? Ei, pruuniga. Nii. Jaa. Sa, Ibrahim, mine vaata, ma ei leidnud, et teenemaid sakside napse ülesse. Ja sina, Leen, noh, räägi, mis tuuled siis sind ka siia tõid? Jah, oi, Sammune, ma pole jõudnudki veel küsida. Kas te mulle ja mu hobusele täna öömaja annate? Sammuned, sinule meie talli... Sammuned, sinu hobusele meie tallis ikkagi on kohta. Oi, aitäh. Mida on? Noh, Öömaja, kas mõisnik tõstis su mõisast välja või? no kus ta siis tõstis, kui ta on koos ju paruni prouaga seal Itaaliamaal? Su enda tütar on ka ju seal. Ja, aga aga miks sa siis mõisast ära tuled? Oh, tead, mõisas on nii palju tööd, ega seda vaba aega ka üldse ei ole. Vaba aega? Mida sa vana tüdruk selle vaba ajaga teed? Või ei olegi enam vana tüdruk? Tead, ma jätan selle jutu hilisemaks, aga kui te mulle jääda lubate, siis ma lasen oma olemisega vähe siis lõdvemaks ja... Laseme lõdvemaks ja võtame siis. No, võtame. Maalikule, mäletad, 79 aastat, kui me klaasikoja elumajade jaoks palke kokku vedasime. Tee oli vilets ja koormad jube rasked ja ega need tööpäevad olid ka pikad. Õhtuks olime omadega väsin, aga õnneks lasi Rihatrunge meile värsket vasikaliha, suppi ja sooja õlut ka saime peale
ja siis juhtus üks imelik lugu, kui Kirden-Juhan oma lõõtsmoonikontuurid sisse lõi. Noh, ei saa aru, no kus see väsimus äkki kadus. Jõudsime veel suure kaarega veel tantsu ka lüüa, mäletad? Mäletan. Ja kogu aeg kõik ajas naerma. Kas me, noh, eks me siis olime ju nooremad Oi, ära räägi. ja ei tea, kas õllest või muusikast purjus. Olime noored ilusad. aga nüüd küll, naised, võtame. No võtame. Ja Leenu, vaata. Jah. Need siin, need on Eidapere meeste töö. Ja, aga meie omad, noh, need alles õpivad. Teevad silgupurke ja õllepudeleid. Aga tead, neid õllepudeleid pidavat isegi Peterburi veetama. Ei tea, võib-olla äkki tsaar ise joob sealt. Mine tea. See konjak. See konjak on nagu Tammekoore leotuse tegu ega nägu. Vaata, meie mõisa viinaköögis aetud piiritus on ikka palju parem. Mis imelik meks selle vorstil on? Sakste oma või? Proovi, hauka ka peale. Sammune, et see on ju Liivaru Jaani vorst ja seda müüakse isegi Pärnu linna restaurantides. Pärnu linna restaurantides, no olgu. Aga kodune on ikka parem. Tead, mis mul meelde tuli? Nurru! Tead, ta nüüd seletab kõigile, et ta ei olegi natuke lollakas, vaid on paras tolgus. Teate, sellesuguse nime olen talle pannud Tallinna piiritusvedaja. Aga Nurru on ise selle üle nii õnnelik. Härra Nurru on tolgus, no mis sa? Sammunegi, et sellise uhke nime võiks ju valitsejärrale panna. Härra Hollander von Tolgus. Jah, võiks küll jah, sobib nii hästi kokku jah. Nüüd küll võtame selle peale. Võtame. Kuule, Leenu, aga kui sa sealt mõisast ära tuled, mida sa siis tegema hakkad? Ma lähen Liivaru Jaani juurde toppima. Püha Juudas. Jaan ju meie kaugelt sugulane. Toppima, mida ja kuhu? Issand sind kah. Küll sa võid, tead, maalikene tead natukene olla. Ma lähen ju tema juurde tööle, no vorsti toppima. Jumal tänan. Sammune, et vorstiks, aga kuidas sul selle mehele saamisega lood on, ha? Tead, Ibrahim, tead, ma isegi vaata olen nii õnnetu, et ühtki krapsakat mees pole leidnud. No mida halba mina olen teinud, et mulle sellist õnne pole lubanud. Ma olen vaata ju täiesti terve naine ja tahan kõike seda saada. Sammune, Küll sa varsti saad. ma siis lähen, panen su kogu see talli varju alla siis. Ma siis lähen juba. Ja ma tulen ka. Ma lähen. Ja, ma tulen ka, ja. Ai jaa, ega ma pean ka minema vaatama, kas ikka Liivar Jaan on koju tulnud. Ta ole ju vaata Pärnu läinud ja ega kui ma tagasi tulen, eks me siis räägime veel, eks ju. Ja. Ja mulle tundub, et ma pean hakkama nüüd pirukaid küpsetama. minu tagasihoidlik tervitus siinsele aulikule pererahvale, eeskätt aga säravalt kaunitele daamidele. Tere tulemast, härra Runge, meie kõrtsi. Teie isa oli selline mees, kes siia metsa vahele selle klaasikutehase ehitas, aga nii uhke oli ta küll, et meie kõrtsis ta läbi ei astunud ja pole teidki näinud siit läbi astumas. Eksite, härra Ibrahim. Ühe korra olen ma siin kindlasti käinud. Vaata siis, kui ma isalt klaasikoja juhtimise üle võtsin. Ei tule meelde küll. Aga mis te seisate? Istuge. Nii.
sina, Maali, otsi ruttu midagi head ja paremat. Näed, see on meie kõige parem laps. Kusti? Jah. Vaadake, härra Runge, see ja see, need on Eidapere-meeste töö. jaa, päris uhke teine. Aga järsku tohib teile kannatamata. Vahest ainult pool pitsi. Jaa, vaadake, härra Ibrahim. Teie nimi on siuke omapärane. Mitte sugugi ei ole levinud see maarahva osas. Sammune, võt sellega on nüüd küll selline lugu, et kui mu isa Vene kroonus veel oli ja haavata sai ja laatsaretti sattus, siis tal oli üks kamraad, kes samas laatsaretis oli ja nimi oli Ibrahim. Oi, nad olid head sõbrad, aga nad teineteise keelt ei osanud. Kätte jalgadega seal seletati midagi. Ja kui ükskord see kamraad surnud oli hommikuks, siis isa mõtles, et mina panen küll oma poja nimeks Ibrahim. Noh, kauge sõbra mälestaks. Jaa, väga mõtlema panev lugu. Aga võtame selle peale. Jah, võtame. Jah, võtame tervist. Teiega, härra Ibrahim, on väga meeldiv mõtteid vahetada. Tahaks neid edaspidigi teha, aga kahjuks mind aeg tõukab tagant. Ma pean lahkuma, aga palju tänu siirsele pererahvale ja eriti naistele. Oi, aitäh. Minu lugupidamine. Head päeva. Vot see oli alles mees. No millal küll minu prints siis valgel hobusel tuleb? Meri on, meri jääb, ei ole. Ja tulebki. Nurru, mõisa piirituse vedaja, vanapoiss. Saabus. Ja. Noh, peremees, tule võta kaup vastu. Aga Ma tõin õlut ja viina ja liha tõin ka. Nurru, kas sul paprid ka on? Otsi paprid siia. Kuule ringlid kaitsku, kas sina suur Ibrahim? Nurrud, väikes nurrud, ilma papriteta enam ei usalda või? Paprid siia. Ei usalda. Ma ei tea ju, kus ma panin. Noh, jumal täna. Mingi muu ka siin. Täitsa olemas, tead. Anna siia. Tead, võta siis need paprid ja pane endale. Oled sa ka nurru? Kuule, Leenu, sa pole inimene. Leenu. Mis mina? Kuule, tule teeme paar tuuri kodu Hispaania. Mina sinuga või? Nalja teed. No tule nurruga tantsima. Kus on piiri? Issand, juba lase lahti, kuradi turgu. Ei tule praegu. Vasapäevani, kuradi, kus sa saad võtta. Kuradi, mis sina tuled minuga siia tantsima, tead? Siin tead minema või? Tead, ennast kuradi täis joonud, tead? Kuradi, kuradi, kus sa saad? Hea küll. Vaata, kui sa ei taha, siis sa ise tead, millest sa ilma jääd. Ma arvan küll, et ma tean, jah. Ja tead sa ära ausalt inimest olla. Vaata, ma võin tolgus olla, aga ma olen aus inimene ja vaat ma olen lauruvan talgus. Aga kuule, Maali, pane mulle siis üks korter viina äkki, jah? Et arvad niimoodi. Mulle tundub, et sealt vaadi seest oled sa üht-teist juba endale sisse imenud. Nii et jääb täna ära. Kuule, teate naised, kui ma tulin, siis ma üritasin küll selle
puherdiga sinna paadiauku purda. No et ma saaks kõrrega sealt head kraami, aga läks, kuis läks. Sa olid tühi vist juba. Ei olnud midagi ikka sinu sisse läinud ka, mulle tundub nii. Ei, nüüd küll aitab. Nurru, kus su vanker on, et lähme võtame koorma maha? Mis vanker? Kas see suur vanker või väike vanker või? Ma teen sulle nüüd suurt vankrit ja väike vankrit. Lähme võtame koorma maha. Mitte vanker! Ma võtan mütsi peale. Juba terve aasta on kärbsed siin neid käsulaudasi väetunud. Töölised on kõik nõuded täitnud. Aga selle aja peal oleks pealt ratsi rikkaks saama kõik juba. Aga kus see rikkus siis on? Teie von Hollander ütlete ikka, et kelle leib, selle õigus. Aga ei tööta need teie käsud. Ei tööta. Ja et see klaasikoja... Ja et see klaasikoja pidamine just teab, mis rentaabel ei ole, olen ma kuulnud, et parun von Taubel on kindel plaan see Hüünigen Hüünele maha müüa, sest et Hüünele kuuluvad juba ju ka Lelle ja Eidapere mõisad, aga ka Eidapere klaasivabrik. Sellest tuleb siit mõlemaid vangiraudadesse panna ja Tampiga Siberisse saata. Hoopis teie oma vastutustundetu juhtimise ja igaühega oma meest mängides oletegi selle klaasikoja lausa pankroti äärele viinud. Eksite, von Hollander. Ma pisut värskendan teie mälu. Hoopis teie olete oma juhtimisstiiliga viinud klaasikoja krahhi äärele. Värdi võib teile arveraamatust näpuga järge ajada, et sinna on jäänud ainult närused kopikad. Donnerwetter! No kes andis õiguse teile, matsidele, minu teguviisi arutada? Paratõstik mõlemad piitsaga välja peksta. Aga et see parun teada võib saada... Vaadake, von Hollander. Nii nagu me siin praegu oleme, ilma tunnistajateta, oleks teile paras selle sama piitsaga ehitada nii, et on. Ei, veel parem. Kui te tagasi ei tõmba, satub see arveraamat hoopis kohtunike lauale ja vaatame siis. Donnerwetter! Tere jäi ukse taha, aga vaata ise jõudsin ette. Noh, tere! Rosa ja rõõmus. Kas sulle on mõni uus peigles või? Oh, siin täbitud. Tead, ma juba pikemat aega sehkendan oma kalli Ottoga. Ottoga? Jah. See on ju sakslane. Sa ei mõista sõnakeski saksa keelt. Miks? Oskan küll saksa keelt. Oskan küll. 1, 2, 3, 5, 6. Ega siis armastate, polegi sõnu vaja, vaata. No. Me saame oma asjad küll teada aetud. Ma tulingi teile nüüd ütlema, et ma heidan nüüd Ottoga ametlikult paari. Ai noh, palju õnne siis. Saab mulle, ma ka siis ikka õnnitlen. Oi, aitäh. Tulge siis järgmine pühapäev Järvakandi Kabeli kiriku. Et või kohe ka Järvakandi kiriku. Ei tea, kas kõlbabki enam lihtrahvaga ühe laua taha istuma. Ega mina siis 2 korda paluda ei lase, siis no too nüüd need paremad napsud siis lagedale ja võtame siis minu õnne terviseks kah siis, on ju? No jah. Jah. Kas... Mis midagi tahtsid rääkida veel või? No, mis siis ikka tead rääkida? Aga tead, parem võtame minu õnne terviseks ennem ja lööme klaasid kokku ja... Eks siis minu poolt õnnitlused ja Ottole kaastunne. Mis asja, mis kaastunne? Kaastunne? Ära kuula seda vanameest. Räägi parem, mis uudist on. Oi jaa, vaata, ma käisin mõisas on ju. No see Hollander on ikka täitsa pööraseks läinud.
karjus tead inimeste peale ja vehkis oma pitsaga tead. No mõtlesin, aga kellele ma siis kaeban? Mõtlesin, et tulen siis teile rääkima. Te ei teagi kõige hullemat. Mida Nurru mulle rääkis. No. Kas te teadsite, et Hollander olla remondi ja teederahad oma tasku tead toppinud? Ma olen 1000 korda mõelnud, no miks see paruni ära seda varast sinna külmale maale pole saatnud? Jah. Eks ta üks segal lugu ole küll, jah. Eks ta ole, jah. Tervist. Mõisa keskjal te just teate. Jah. On Hollanderile anti metsa vahel peksa. Vana taskut tehti tühjaks, nahk pargiti läbi, hobusele anti piitsa. Õnneks tark loom tuli koju. Ja kõik on, nüüd on... Kas röövlid on juba kätte saanud? Jah. Noh, paraku veel ei ole, aga eks nad kahtlustavad, et tuttav teeröövlite kamp Vändrast, jah. No eks see Hollander ole oma piitsutamisega need kasumid vaata ära teeninud. Vaata Järvakandi rahvas ka räägib, et teda on tihti nähtud seal Eidapere vahel. Jah. Jah. Küllap ta kardab siin oma ametitest ilma jääda. Mis muud? Eks see kardab ja mis tal muud. Aga ega siin polegi midagi, ma pean nüüd minema edasi ka härra Rungele uudist teatama, nii et... Jah, inimesed päev teides. Liisu. Liisu kullakene. No tere. Liisu tütrekene, kullakene. Oi, minu risti tütreke kullakene, oi kui ilus sa oled. Terekest ka minu poolt. Kuule, oi, kui ilus kleit. Aga sa oled nii peenikeseks jäänud. Kas Itaaliamaal ei antud süüa või? No memmekene, no mis sa nüüd? Muidugi anti süüa. Ja teate, anti veel siukseid asju, mida mina ei ole eluski saanud. Joo. Aga mis teil siinkandi siis ka uudist on? Kuulda oli, et see Hollander olla koledal kombel peksa saanud. Sai peksa, jah. Jaa, täitsa vastab tõele. Aga tead, on küll uudiseid, palju uudiseid. Liivaru Jaan tegi endale lihakarni ja Leenu käib tal seal abiks. Ja meie tegi endale pagarikoja. Ja tead, meil oleks seal ühte pagarit abiliseks vaja. Äkki tuled mõisast ära? Jah. Ma ei tea. Noh. Ikka tuleb. Muidugi, kuule. Aga jah, räägi veel üks uudis. On meil sellist tainaväänajat ka meile vaja siia kõrtsi. See Värdi elab ka ju siinpool. Värdi elab ka siin, jah? Värdi elabki nüüd siin, jah? Vot sellised pakkumised ja võimalused. Ja tead veel mida? Leenu tuli just äsja siia ja ütles, et ta pannakse paari Ottoga, selle sakslasega. Jah, vaata kallis niisuke. Vaata ennem ma olin libefrau, aga nüüd ma olen klassmasterfrau. Kas see on siis see klaasimeistri naine? Muidugi, vaata kui tark tüdru. Leenu, veel ei ole ju. Ei ole või? Pühapäeval sa ütlesid kirikus, eks ju? Aga ma juba nii lootsin juba. Looda. Aga mis me siin ikka püsti seisame? Ma lähen, istume maha, ma lähen otsin sahtlist midagi head ja paremat sulle kullakene. Sa nii kõhnukene. Oota nüüd, memmekene, oota nüüd väheke. Tead, teie istuge parem maha ja mina räägin teile Itaaliamaast. Jah, Itaaliamaast. Räägi Itaaliamaast, vaata me juba siin nii palju räägime külajuttu, tead. Räägi parem Itaaliamaast, tead. Muidu on meil siin nagu provints, tead. Me kuulame, palun räägi. Teate, mina ei tea kohe, kust alustadagi. Algusest. Itaaliamaa on nii vapustav. Kas te teate, sellised palmid, nagu meil on seal Järvakandi triipooneski, eks ole? Meil on need seal väljas ja need kasvavad nii kõrgeks ja neist on lausa pargid seal.
ja teate, seal mäed ajavad lausa põrgu tuld välja. Põrgu ära või? Aga teate, ma tõin ju teile kingitusi ka kaasa. Kingitusi! Ja näida. Kingitusi! Näe, kõigepealt sulle, Nemm. Jaa. Tead, see on nüüd üks uhke Aafrika maa naiste peokleit. Oi, issand jumal. Peokleit! Jah, See paistab ju läbi. Kuidas ma selle palja pee peale panen siis sedasi, jah? tead, vaata, kui hästi see sobib sulle. Sobib Tead. väga hästi, tead. Vaata õhtul, kui sa paljas oled, eks ole, siis proovi selga ja siis harjuta käimist ja tantsimist ja siis ta võib juba nii õhku niimoodi kõrtsi ka tulla. No küll siis rahvas. Rahvas tuleb. Ja kasumit hakkab tulema ukse tahtes sisse. Tubli tüdruk, kuidas see, tead, sa ei saa aru üldse täna. Mis sa veel tõid siis? Tead, Kristi ema, vaata, kui meil tehakse siin klaasi, siis Itaaliamaal tehakse ka klaasi. Tehakse seal ka klaasi. Ja vaata, siis ma tõingi kaasa Itaaliamaalt ühe sellise klaasist tehtud kivi. Oi, kui ilus. Oi, nagu taevasinine. No just ongi, eks ole. Taevasinine. Aga Ibrahim, ega ma ei unustanud sind, tule siia. Tule. Vaata, see on nüüd üks vägev Aafrika maa mask. Ja pane ette. Assa juudas. Issand jumal. Sa näed välja täpselt nagu nurrud ja sa oled nagu nurrud ja kaksikvend. Issand jumal. Mis sa siis veel teed? Tead, Kristi ema, ma tahtsin just küsida, kus see nurru üldse on. Eks ta kuskil seal kraavis magab vist. Aga ma küsin sellepärast, et ega ma tõin ju talle ka kingituse kaasa. Talle, aga no mis sa siis talle siis tõid? Nurrule kingituse. Milleks? Ma ka ei tea, milleks. Nurrule mina tõin Järvakandi raba äärest mitmel korral Itaaliamaal käinud pardi. Pardi, jah? Issand, aga mis ta sellega peale hakkab? Ma ei tea, Kristi emaga. Ja suled. Anna siia, ma panen oma potti. Oige, tee praadi, jah, tee praadi, jah. Aga tühi. Aga kas sa endale siis ei toonudki midagi või? Jah. Tõin. No? Ka tõin. Teate, endale mina tõin hulga ilusaid laule. Laule? Teate, neil on Itaaliamaal selline laul nagu O Sole Mio. Sole Mio. Ja teate, seal on nii ilusad sõnad. Ma ei tea, mis nad tähendavad, aga sõnad on armastust täis. Oi, armastust täis. On aasta 1891. Parun von Taube põgenes Järvakandist, kui sai teada, kuidas Hollander teda petnud ja tüssanud oli. Enne seda müüs klaasikoja von Hüünele. Isegi uuelt omanikult oli Hollander käinud koja rendiõigust lunimas, aga tühjalt saatis von Hüüne selle Hollanderi minema. Kohalikuks juhiks määras ta hoopis härra Richard Runge, kellel tema silmis head juhiomadused ja asjatundlik meel oli. Klaasikoda tuleb kasvatada klaasivabrikuks, nii ütles uus omanik. Von Hollander sai aga teenitud tasu 1905. aastal, meil kõikjal algas mäss. Tallinnast on Lääne- ja Harjumaa poole teele mõisapõletajad. Ja kuigi Järvakandi mässuliste juht Jaan Lentsmann ei pooldanud põletamisi, oli suitsupilvi näha kõikjal mitmete verstade taha. Tanner Vetter,
vaata see oli neid küll suur viga, et need ärksamatel talunikel lubati oma rendimaad ka välja osta. No kust ma nüüd enam raha saan? Klaasikojast ka ei tule midagi. Mind siin ei ole. Vabrikurahad, relvad, viinad siia ruttu. Muidu paneme räästasse tule. Ma olingi teie tulekuks juba valmis. Valmis juba? Siin on vabriku kasaraha, mingeid relvi meil ei ole. Viinavaat on juba õue veeretatud, jooge palju jaksate, aga vabrikut ei puutu. See annab tööd 10 peredele. Ärge jätke meid vastu talve nälga. Vabrikurahad on käes, nüüd lähme Kaismaale tuld panema. Oota. Aetke see piitsaplaksutaja meie kätte, siis jääb kindlalt vabrik puutumata. Siin ei ole mitte kedagi. Mitte kedagi. Kuidas ei ole? Aga keda te mõtlete? No, olid seda starterit. On läinud Loll jääb ikka lolliks. Tuleme siia. Või ei ole kedagi. Käes. Vaata seda rolli. Te võite ju meie maisu põletada, aga saksaadel mitte ei sure ära, vaid tõuseb tuhast, et teiesugust orjarahvast veel 1000 aastat valitseda. Ja põlema mõisakivid kukuvad, aga müüri sisse raiutud sõnad saksaadel on tuu, mis teie matside keeles tähendab kivid kõnelgu meist. Aitab nüüd loll. Alanud on aasta 1914. Välispoliitika näilises tuulevaikuses võib aimata läheneva äikese hingust. Parun von Hüüne poole pöördutakse tellimisega toota oma Eidapere ja Järvakandi klaasivabrikutes 100 000 30 sentimeetrise läbimõõdu
miinivõrkude paigaldamiseks Riia ja Soome lahte. Oh, sa juudas, mis ma praegult nägin. Automobiil peatus kõrtsi ees. Liisu astus sealt välja ja siis ta kihultas nagu tule nüüd minema. Automobiil. Seda on nähtud ainult välismaa ajakirjades. Ja Liisus. Meie Liisus. No tere! Tähtsa riigiametniku Värdi Muiste truu abielunaine Liisu. Oi! Millise uhke automobiiliga sa küll tulid. Jah, See Värdi on ikka nii suureks isandaks saanud. Mis tuuled sind siia tõid? jah, teate, Värdil oli siia kanti asja. Ma tulin siis ka kaasa, et teid näha. Ja, Nii armas. Ja. aga uudiseid on mul ka. Uudiseid? Jah. Oi, uudiseid. Aga oota, siis istume, aga siis ma toon midagi lauale ka sulle ikka. Tead, Memm, ma arvan, et ei olegi praegu vaja. No küll ma pärast jõuame ka süüa. Arvad või? Ja ma arvan, et ma pigem räägin teile. Räägi. Jah, tulime Värdiga koos. Ja teate, Värdi ütles nüüd mulle, et enam ei saa ka Järvakandi ja Eidapere klaasivabrikut selle Suure Peetri. Mul läheb kogu aeg see nimi valesti ikka. No Peeter Suure ikka. Jah, noh Peeter Suure merekindluse ehitiste nõiaringist välja jätta. Jah. Noh, ja sellepärast ma siis tulimegi täna selle uhke automobiiliga siia. Ennem käisime muidugi Eidapere Rüütlimõisas von Hüüne juures, jah. Sammunegi, aga parun von Hüüne elab ju Tallinnas või Pariisis või... Aga miks te Eidaperesse pidid sõitma? Tead, Ibrahim, Värdi ütles, et see on suur sõjasaladus. Jah, mille väljalobisemise eest antakse piitsa või saadetakse Siberimaale või lastakse üldse maha. Noh, ja seda ütles ta ka, et kõige parem ja kindlam viis saladust hoida on see, kui sa üldse ei teagi. Jah, sellepärast ta mulle midagi ei räägigi. Jah, aga kas ta ikka tuleb siia ka või? Jah. Aga räägi, mis seal vahepeal siis toimus, et kuidas ta niimoodi äkitselt nii edukas ja rikas ja automobiil ja kuidas see juhtus siis? Ja vaatame, emmeke. Sellega on selline lugu, et Värdi, minu Värdi tehti ju nüüd hiljuti ohvitseriks. Porutsik Värdi, kujutate ette. Aga ametikoht ei luba eraisikuna seal töötada. Ohvitseriks? Kas ta tuli mundris või? Ei, emmeke ei tulnud mundris. Vaata, mundrit tema kannab ainult sõjaväelaste kasuletes. Või, et ohvitseriks? Jah. See poisil nuppi all, nuppu või nutti alles. On, tal on kõike, jah. Aga räägi mulle, see on nii põnev. Kuidas selle automobiiliga sõita on? Oi. Tead, see automobiil, ma ütlen teile, see on üks maailmaime. Jah, see kihutas kui pöörane, ühe vaadiga, ilma metsapeatusi tegemata. Otse Tallinna linnast, eks ole, Eidapere Rüütlimõisa treki ette. Ja teate, see praegune automobiili kutsar, ka see läheb mul kogu aeg sassi. Noh, sohver, nagu teda nüüd hüütakse. Teate, see ei ole enam see hobuste higist haise postipoiss. Vaid see on hoopis lipsu, maniski ja valgete glaseekinnastega pesuehtne härrasmees. Jah. Tere kõigile! No tere, kallis risti ema! Oi, tere risti tütrekene, no tere. Sammuni, sinu ristiemast on nüüd saanud Pruudias tütre mutter, kellele ükskord tahtsin kauni nime panna Klosette. Pahmani Jüri laulukooris ütles ju, et see nimi heliseb nagu muusik.
kõlab nagu laul, kuid maakeeli tähendab ta sakste peldikut. Kus mina pidin tookord teadma seda asja? Kuulsin ilus nimi, kirjutasin üles, et meelest ära ei läheks. See on ilus nimi, Klosette. ahah, niimoodi siis on moodi, jah? Et naerate mu üle, jah? Aga räägi välja, nüüd pidevad sina nagu öösiti isane libaunt lendva käima puraviku ümber, kus tinnid kikerdamas, et nooremaga järgi proovida siis. Kes teist siis tegelikult heidega ikka aher oli? No räägi välja, räägi välja. Olen eluaeg jumalat palunud selle ees, et lõkkerdavad naised ja mustkatt mind ei võtaks. No sind ka tead, Ibrahim, no miks ei räägi siis nüüd välja, no? Ristiema, see on ju kõigest nori jutt, tead. Ärme sellest siis nüüd kohe liidu mine. Tead, muidu mina lähen hoopis teise liivakasti mängima. Mis liivakasti sa oled, mängib juba suur tüdruk, tead ära kuula, tead, ei ole meil tead, no mingit riidu. Me oleme tead sellised naabrid, et uksest vaata välja astumata võime siis läbi lahtise akna üksteist vaata teretada. Jah. Jah, aga kuule naaber, sa tulid niisama või lihtsalt lobisema või oli asja ka? Ei, oli ikka asja, jah, tead, toppisin mina vaata täna siis Liivaru Jaaniga parajasti vorstisoolikat, kui näen järvakandi vahel nükest enneolematu elukat ja kihutas tead minus niimoodi mööda ja jäi siia kõrtsi ette seisma. Mis asi see oli? Ja vaata ütleme. Mis asi see nüüd siis oli? Teate, see on ju just nagu 5. aastal Järvakandi mõisa põletamise ajal hukatud mõisavalitseja Hollander hirvitav naer. Jah, ta on ennem ka meil siin kuumitamas käinud. Aga kui ma ükskord Nurru viisin Põlma tuulikusse leiva jahu jahvatama ja vaimude poolt trepist alla kupatati, siis kostis samasugust võigast häält ja naeru. Tead, ma nägin pead, kuidas ta mässajate poolt kinni võeti ja Põlma tuulikusse viidi ja maha lasti. Jah. Ja mina kardan. Mina ka. No mis sa salastatud ülesannetega kõrge riigiametnik porutsik Värdi Muister. Teie pannkoogid ja vaarikamoos, Reili Almarunge, on lihtsalt muinasjutuliselt maitsvad. Öelge, kas te käite neid marju üksi metsas korjamas? Järvakandi vabrikukooli õpetaja Reili Almarunge, Richard Runge õde. Tänan. Algul käisin mina metsas mõne vanema õpilase või lapsevanemaga. Aga ükskord läksin mina metsa üksinda. Sa taevas, ma kohtasin metsaotti. Ei, tema pannud mind algul tähelegi, kui ta mind märkas. Aga mina ei ehmatanud küll soolasambaks. Ja ta mind märkas, tõusis 2 käpale püsti. Möirgas ja pages metsa poole. Aga nüüd, härrased, ma väga vabandan, sest ma pean lahkuma, mind ootavad ju õpilased. Kas siis kool töötab ka suvel? No neid õhtupooliku 2 õpilast peaksite te härra Värdi Muister kindlasti tundma. Need on meie vanad sõbrad Nurru ja Puravik. Ütlesin neile, et 3 risti allkirja asemel enam ei kõlba. Palgarahade muidu kätte ei saa, peate kooli minema. See mõjus, võtsid nõu kuulda. Puravikul muide on mehaaniline mälu. Ta võib järgmisel päeval kõike varem kuuldud, no sõna-sõnalt korrata. Aga ta ei oska ju nende teadmistega, no mitte midagi peale hakata.
aga Nurru, ise nimetab ennast sündinud tolguseks. Esitad talle küsimuse, mitu tähte on Nurru nimes? Ei anna sulle mitte loogilist vastust. Aga nüüd arvas, et ma pean tõesti minema. Ma väga vaatan. Kuule, Värdi, vala omal siit õige teed ja pane metka sisse siit. Mul on seal aia taga paar tosinat mesilast aru. Ühe korra on ainult metsavotid käinud neid kimbutamas. Suuremad kahju teevad, vaata need mustlased. Eks ma neid siis pisut ergutan soolaga. Oota, kumbaid siis, kas mustlasi või? Soola jätkub mul mõlema jaoks. No, soola sul vist tõesti ei jagu. Mesilased ka saad. Jaa. Tead, rääkisime siin sellest allkirja kirjutamisest. Mäletan, et vana Männi Mart Ahekõnnu külast tahtis oma ameti ka maha panna ja kandideerida Järvakandi vallavanemaks. Harjutas temagi püüdlikult allkirja kirjutamist. Mart London. Täitsa uskumatu, et tänapäeval veel leidub täiesti kirjaoskamatuid inimesi. Jaa, see on tõesti. Aga kuule, Värdi, vaata, üllatavalt kiire on sinu tähelend. Mis ta nüüd... No mis ma oskan selle kohta öelda? Eks see ole üks selline paljude heade asjade kokkulangevus. Eks seda sõduri õnne peab ka olema. Vaata, nagu sa tead, mu papal on Tallinnas meremeeste äri. Ja peale 1905. aasta mässu maha surumist lasi ta mõned laoruumid trahteriks ümber ehitada, kus saab ka pitsi viina võtta. Ja eks nüüd siis erinevate maade kaptenid ja kaupmehed käivad kõik koos ja eks peamiselt muidugi ehitusmaterjalide varumiseks välismaa kaubaladudesse. Ja no minu papa ei oska väga neid välismaa keeli. Ja nii olen mina olnud talle seal ikka siis abimeheks ja tõlgiks. Peale eesti keele oskan ma ju veel prantsuse keelt ja vene keelt ja natukene ikka inglise keelt ka ja eks ma nii olengi saanud selgeks, et see kõik on tegelikult üks suur sõjasaladus. Mis see siis nüüd oli? See on vaata selle vana Hollanderi vaim. See käib mind siin pidevalt kummitamas. Aga ma hakkan sellega juba harjuma. Ei oleks kuulnud, näinud, ei usuks. Vaata, umbrohi ei hävine. Kohikust endine piirituse vedaja Nurru ja haiglaselt armukade abielumees Puravik. Puravik, tule siia. Mina või? No sina jah, no tule siia. Ega taha. Vaata, ma tahtsin sulle midagi näidata. Näidata? Ja vaata. Vaata, ma tahtsin selle juba koolitoast põuest välja võtta, aga no, ma ei ole 2 tundi midagi joonud. Aga ma ütlen, tead see paganama rungeheit. Ära ütle rungeheit. Ütle ikka ilusti rõpetaja Preili Alva runge. Ja seda ma tean ka oma loomulikult intelligentsist, et kui maha tatistatakse, tuleb see jalaga ilus laiali hõõruda. Aga sina ära ütle rungeheiteks. Mis sa ajad, näe? Võta ka. Ja tead, sa ütle mulle seda. Vaata, kui tema on Preil ja
kauba otsa ka veel õpetaja, siis miks tema on minu käest juba mitmendat korda nii lolli küsimuse küsinud, Tema küsib minu käest, no mitu tähte on Nurru nimes? Kuule, no püha müristaja, kaua sa kannatad, Kuigi mina olen sündimisest saati natuke tolgus, eks ole? Ega ma seepärast siis loll ei ole. Ja sa ise kuulsid ka, kui ma ütlesin talle täiesti kõrist, et teate, õpetaja Alma Runge, Nurru nimes ei ole mitte ühtegi tähte, sest et kõik tähed on taevas ja seal on neid mustmiljon. Kuule, ära mulle enam rohkem paku, ma ei taha. Ma küll vahest võtan jah, kui mõlemad hinge ronivad või kui see hammas valutab, aga ma ei taha rohkem. Vaata, see on juba sõbramehe jutt, et sa rohkem ei taha. Nii jääb mulle ju rohkem. Tule siia. Mina või? No sina jah, siin ei ole ju mitte kedagi teist. Aga sina ju oled Nurru. Kuule, ma ei hakka iseendaga rääkima. Iseendaga jah. Vahel räägin küll, jah. Tule siia. Mina jah. No tule siia, püha müristaja. Tead, sa ütle mulle hoopis seda. Kuidas sina siukseks imelikuks jäid, Mina või? Sina ei ole ju minu moodi tolgusena sündinud, Vaata, kui ma veel väike vaiss olin, siis mu joodikus isa lõi mulle kogu aeg vastu pead kops ja kops ja kops. Ise veel naeris, et ega sealt vigaseks ei jää. Aga oma kaasasündinud intelligentsis arvan, et eks see pööning mul sellest natuke sassis ole, jah. Tead, pole hullu, juhtub hullematki. Tule siia. Mina või? Issand jumal. Tead, ma tahtsin sinu käest küsida, miks sina kevadest saati öösiti oma maja ees puu otsas magamas käid, Aga ma ju pean. Miks? No passima, kas Ibrahim ikka käib minu tillid kõdistamas? Aga miks sa toas ei maga, see on nagu veits imelik ju. Ma ei saa ju, siis ta ei tuleks ju. Ja seda ma tean oma intelligentsis kohe päris täpselt. Kuule aga, ütle mulle, kas see sinu tinni seda teab, et sa teda passid niimoodi või? Muidugi teab, ise veel hirmub naerda nagu see mustlase romaani hobune. Tule siia. Tule siia, no tule. Kuule, mul tuli praegu üks väga hea mõte. Tead, kui läheks praegu kõrtsi ja siis küsiks selle Ibrahimiga. Läheme kõrtsi, jah. Ma arvan, oma intelligentsis seda saab. Läheme kõrtsi, jah. Lähme küsime, jah. Lähme küsime. Ibrahim! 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 Kõrgut sa lõugad siin? Tule nüüd! Käia seda vänta! Ei! Vänta ikka seda käia! Ma tahan oma kirvest eritada! Aga mullu toodi Ojamaalt vabrikus uus käib, miks seal ei käia seda? Ei! Seda vänta pead just sina mingi ringi ajama ja seda kirvest ja mina just sinu käia peal eritama. Kas sa tahad minna võsa raiuma?
ei ole meil mingit võsa tarvis. Milleks sa siis kirvestat teritada? Kas sina käid minu tinnid kõdistamas? jah, Ibrahim, kas käid? vaata, kui sa ei taha, et puravik kervega sul neid kaelasooni pisut räsiks, siis too siia lauale tooma see puukandega piibel ja vannu. Piibel jah. kuravused tolgused olete jälle ennast täis kaaninud. Ei, see pahvalivarai natuke niristas meile sealt saamaga piiritus sisse uputatud rästikuleotist. Aga julgustuseks. Teiega aega ei ole mul siin vaielda ega midagi, hakkake heaga astuma. Aga Jupsi Joona ju ütles, et nägi sind sealt. Aga nüüd küll mulle aitab. Nurru, teake lahti, et ma saaks selle tolguse sigade aeda visata. Appi, Nurru, tule appi, puravik visatakse sigade ette. Nurru, tule appi, puravik läheb sigade ette. Vaata, vennas, turbakoormad aina veerevad ja veerevad vabriku õue. No aga see on ju ümruskonna talumeestele tulusaks teenistuseks. Ja ma vist varsti lõpetan ära selle turba gaasistamise. Gaas on vaata nii kalorivaene ja peale selle ta annab meeletult palju tuhka. No oled ikka üks fantaseerija ja unistaja küll nagu sinu kadunud isagi. Aga nüüd unistad sina uuest ja moodsast klaasivabrikust. Aga mina tahan, et sa tuleksid minuga meie sünni koju. Ja vaata, kui kadunud isa pärandas mulle vabriku, siis sellest ajast saadik ei ole mina teda alt vedanud. Ja pealegi, kas tal ei oleks hea meel ka selle üle, et sina asutasid ainsa Kubermangus täiskasvanute kooli ja see töötab tõrgeteta. Tänan sind, vennas. Ja. August 1914. Sõda. Totaalne mobilisatsioon. Eestimaalt mobiliseeritakse ümmarguselt 100 000 meest. Peeter Suure merekindluse staap ei anna kellelegi ajapikendust. Teada on, et Saksa keisririigi alamaid see alguses ei puuduta ning kõige hinnatavamad klaasmeistrid jäävad Järvakanti alles. Hiljem aga Vene keisririigi korraldusel küüditatakse Siberisse terve rida Saksa klaasmeistreid. Klaasimeistrite puudusele lisaks on klaasivabrikul nappimas ka toorainet. Aastal 1916 jääb klaasivabrik ajutiselt seisma. Oi, tere Värgi! Mul on nii hea meel sind näha. Kuule, räägi mulle. Kas sa Ibrahimist oled midagi kuulnud? Ta pole juba nii pikka aega mulle kirjutanud. Ikkagi sõda ju. Äkki on midagi juhtunud? Paraku mul otseselt mingeid konkreetseid uudiseid tuua ei ole ma kuulnud meie poistest eriti midagi, aga no sinul küll ei ole ju põhjust muretseda. Ta on sul just selline mehemürakas. Ja kui ta sai siin meie selle valitsejärraga hakkama, küll ta seal nende lombakate soldatite vastu ka hakkama saab, ära üldse muretse. Ma arvan, et sul on vist õigus, aga aitäh, et mind rahustasid. Jah, ära muretse. Ja. Oh, kohe süda läks nii kergeks. Oh, aga äkki istud, pakun sulle midagi, oled näljane? Ei olegi eriti näljane, aga võime ju korraks istuda küll, ega siis. Oled nii kena ja pakud daamedele peent napsi. Sina vist ise ei võta, ma olen kuulnud. Baršero ehk maakeeli mustlaslaagri vanem Roman. Tulid teiega järjekordselt hüvasti jätma, sest juba homme ootab meid Püha Emane juures Pikasilla
suur mustlaslaager, kuhu kogunevad kõik Eestimaa ja kogu Liivimaa mustlased. Noh, need roomid, noh. Ja edasi ootab meid Ungari avarpusta. Tsaariohvitser Värdi ise, No eks ma tulin ka vaatama sinu seda 4-ratalist posti tölda. Kuule, Värdi, teeme kaupa. Vaheta minu ratsu ja sinu see 4-rataline töld. Tead, ta on jube tubli. Ta on tsaari Nikolai teise paraaditäkku. Tead, kui vaja, ta on kirikud tornid repist üles ronida. Ja kui vaja kas või tagurpidi, no teeme kaupa. Väga ahvatlev pakkumine, Roman, jah? Uhkel ratsul uhke nimi ja kõik ja puha, aga tead, paraku see minu 4-rattaline postitöld ei ole päris minu oma. Kuule, teeme siis võidu, Mina sinu tõllega, sina minu rjaskaga. Teeme kaupa. Ei, Roman, siiski ei. Oi, siit äärimees oled, ise veel riigiametnik, aga küll sa jõuad õppida, küll sa jõuad, jah. Aga, tead, ega ma ei tulnudki siia üksinda. No? Jaa, mul on tüdrukud ka kaasas, tüdrukud tulge sisse. Perelamas ju ootab. Vaadake, tema minu ilus noor naine, Karmen. Aga tema on ilusa noore naise, veel noore mõde, Rosa. Roman, kuule, palju sul neid naisi on? Möödunud suvel oli hoopis keegi teine. Üks ja ainult üks korraga. Räägi. Seda te mustlased oskate. Ega see pole kõik, mis me oskame. No? Me oskame ka tantsu teha. Tüdrukud, näidake neile, mis me oskame. Nanit sohad nanegas, mäkinel man geega, sirvizjava palero, mäkinel man georom, la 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 la. Nüüd jätkab ema ametit Karmen ise.
nimelt oskab Karmen maailma kõige täpsemalt ja kõik see uuemat ennustamist. Ennustamine palja tagumiku pealt. Aga see ennustamine on kallis. Oi on kallis. Aga kui ma ütlen, et tulime täna siia kirjama ja ennustama, siis on ainult poole tõde. Nimelt teeme tänase kõige tasuta. Karmen, oled seansiks valmis? Aga Roosa on tema assistenti. Roosa nimelt aitab seal palja tagumiku pealt need rasvavoltide seest neid elujooni välja võtta ja neid redutseerida. Noh, kes soovib esimesena, jah? Noh, julgemalt. Uue, Leenu, sinu tundubki olema see kõik see laim istumine, jah? Suure sina esimesena. Mis mina tead, Roman? Ma võin nüüd elustada teist korda tead vihastada, aga esimene kord oli siis, kui mu pisitütrele taheti nimeks panna Klossette. Kui ei soovi, siis ei tee. Harjutad veel poseerimist, aga teeme järgmine kord. Aga järgmine kord enam tasuta ei saa. Ei taha. Aga nüüd me hakkame meie minema. Kui te ei taha, siis taha. Meie laagri juba ootab meid. No, hakkame minema. Kohe vankri peale ja hakkame minema. Richard, vot sind ma just otsisin. Ma tahtsin sulle küll ennustada. Kas ma pean nüüd püksid maha ajama või? Ei ole vaja, mina taha sinu paljast tagumikku näha, ei taha. Vaata, Richard, ma tahtsin sulle öelda, et sinul tuleb ka varsti rasked ajad. Sinu vabrik jääb seisma ja sinu laager läheb minema, ta nagu minu laager täna läks minema. Aga siis ükskord tuleb aeg, kus sina tubli mehena hakkad sulatama neid klaasipallidest aknaklaasi ja sinu laager tuleb tagasi. No küll mitte kõik, aga noh, kes jäid sinna külmale maale, kes sinna kuumale lahinguväljale, aga tulevad ja sina saad jälle jalad alla, sest sina oled üks ütlemata tubli mees. Aga nüüd teile kõigile palju armastust, sest meie peame minema. Jaska! Muslased, aga võtke oma mäntsakas ka. Kuhu te läksite ometi? Tõin postimajast sinu kirja ära. Paistab, et on sõjaväljad. Jaa, Ibrahimilt. Oi, issand. Lue, mida ta siis kirjutab ka. Tere, härra Runge. Kirjutan teile Kiievi linna lähedalt. Siin asub Vene väeliini suurim laatsaretilaager. Kui staabis saadi kuulda, et olin varem hobupostijaama pidanud, määrati mind hobusemeeste rühma ja hakkasime mürske eesliinile vedama. Hiljem tuli ilmsiks, et oskan ka hobuseid rautada. Seetõttu pandi mulle paar paela peale ning saingi rühmaülema abiks. See on hea suhekoht. Hobusemeeste rühmas on enamasti rangjalgsed, pilusilmsed ja lühikesed mehed. Mina 6 jala pikkuse kerega paistan nende seast välja nagu post stepirohus. See on päris naljakas vaatepilt. Jaa. Kas ta ka Nurrust midagi kirjutab? Jaa. Nurru on surnu. Matjate komandos. Aga teistest klaasipuhujatest on midagi kuulda olnud? Ja vaata see, ma olen kuulnud, et see väeosa, kus nad Austria-Ungari rindel sõdisid sakslaste vastu,
langesid kõik sakslaste kätte vangi. Nojah, ega siis ei ole muud, kui jääb loota, et nad kõik ikka elu ja tervise juures sealt tagasi tulevad. Loodame ise ka kõige paremat. aga igavesed, läheme õhtusöögile. issand jumal, naised, noh, issand, te ei tea, mida mina praegu nägin. mis juhtus, tütreke? no räägi siis ometi. noh, ma tulin kohe jooksuga siia. issand, see on nii jube. no hinga nüüd, hinga sisse-välja. räägi juba, no Juhadi, räägi. olgu, jah, vaadake, lähen mina läbi asula, eks ole. jah. kuni ma jõuan siis selle jupsti huulamajani. nii. ja mis ma näen? uks paisatakse lahti ja kari karjuvaid ja üksteist juustest kitkuvaid naisi tuleb sealt välja ja juula nende käes. jah. noh, jah. no ja edasi, mis sai siis? räägi, tütreke. kas te teate seda juttu, et asulast on kaduma hakanud kassid? jaa, minu Mikki on ka tükk aega kadunud. ega minu murj on ka kuskil käima peal. siis teile ei pruugi järgnev jutt küll meeldida. ei, räägi, ma tahan teada. ma tahan teada. siis pead ikka lõpetama. jah, räägi. no ma sain selle põhjuse teada. vaadake, keegi oli avastanud, et selle jupsti juulamajast tuleb mingit vägevat haput haisu. no ja lähevad siis vaatama, mis seal toimub ja mis nad näevad no.. juula nagu hauduv kana istub pargitavate kassinahkade peal. noh, ja naised siis leidsid nende nahkade hulgas ka enda kadunud kiisu-miisu oma ja tead, mis on kõige hullem? Need nahad oleksid ju muidu läinud uue moerõlgatise naiste käemuffide õmblemiseks. Sammunegi, et terekest ka ja võtta. Sant jumal. ütle, oled sa vaim või inimene? nagu kodu käia seal pulmatuulikus. Vana kombe kohaselt küll te saate aru, kes on kes. Ibrahim on ju. üle pika aja koju tulles oleks esimesena võinud ikka minu saba kergitada. Ei ole midagi, kollikene. Kõigepealt panen sulle soldati musu ja sulle ka. Sulle üks soldati kallistas. noh, jah, vanamees. aga räägi, kuidas sa seda niimoodi äkitselt siia maha pratsatasid? jah, räägi meid. Sammunegi, et sellega oli selline lugu, et kui see matakas käis, kogu voor lendas taevapoole õhku ja mina olin mauhti maas. aga siis see ingel hakkas oma tiiva peal mind ülespoole sikutama Peetruse poole. aga Peetrus, kavapea, ütles, et pastoi, brat Ibrahim, sul on veel vara Kagamaali ees siia põgeneda. no siia ma siis nüüd pratsatasingi. oi, see on päris õudne lugu, aga nii armas on. aga teel siia ma kohtasin Hämelaist. Hämelaine? Jah. Temaga siis juhtus, et ta juba sealt sõjaväljalt koju ta peaks ka varsti siia jõudma. soo. aga mis temaga juhtus? jah. Tema ei juhtunud midagi, aga vot minu lugu, et vapruse eest autasustati mind kargu kepiga. no algus küll karguga, aga teda puujalaga. puujalaga? aga nüüd, kallis, kullakallis, maalikene vala mulle üks topka Peetri terviseks. võtame ja Peetruse. Peetruse terviseks. Peetruse kass terviseks. laguneb. minu müts. Peetruse terviseks. oih, milline rõõmupäev. fantastiline. imeline. imeline. no nii, naised. olen nii närvis kohe. Peetruse terviseks. Peetruse terviseks. Vassaasta kokemusta tytöstä, koulua Hämäläinen saapus vielä kun kortti ollut juoma. Mis asja sa nõndaviisi lõugad? kas normaalselt ei oska rääkida? Tappat
sinna vastu seadest, soldati suu peal lauldes ja raporteerides nii lahti käima, et ruusikas sinna vabalt sisse ära mahub. Ja kui seal peaks ilmema segavaid asjaolus nagu hambudu või midagi muud, tuleb kohe auk parajaks teha. Ja silmad peavad olema punnis nagu poodud kassil või rabakonnal. No istu ka soldat meie sekka siis. Vot selline ongi elu seal Vene kroonus. Teelo seal katsuja. Andke olud jah, kurb nii kuiva. Jah. Aga vaata, Vene kroonus oligi elu vahel päris hull. Vaata, juhtusime oma kamradel omas keeles mulisema. Oli kohe ülemalt platsis. Говорим по-русски. No ehk temagi tahtis teada, millest meil muliseme. Äkki tahame tal vagunid maa kiskuda või koguni toda reeta. Aga naised, usute või ei usu, aga seal Vene kroonus mina puhusin oma muust miljon korda neid klaasipullusid. Päriselt või? Unes mooduga. Ämelaine, kuule räägi, kas sa sageli suurtes lahingutes käisid või? Oi, kõik lahingud olid suured, eriti veel kui nägid, kuidas sinu kamradid sinu korvale langesid. Vaata siis mõtlesid küll, et kuskil on keskid või miskid. No kes mind hoiab ja kaitseb, no see minu kaitsehiigel, no. Peetrus! Oli ta Peetrus või kes ta oli, ma ei tea. Ämelaine, mida sa räägid? Ise tulid sõjast puujalaga. Kus see kaitseingel siis olid? Oli tal puhkepäev või mis? Räägi, kuidas see juhtus? Räägi, jah. Ah, too või? Ah, too oli, seisin otse pudelisabas ja üks juhuslik kuul tuli otse sääre kondi ja sääre kondi katki. Täitsa puruks, jah? Täitsa katki kohe, jah. Räägi, mina küll siukest juttu ei usu. Kohe maali. Pane mulle nüüd üks kova kori oovel. Ma tahaks veel Richardi rungele ka täna põllu minna. Kuule, mina arvan, et Ibrahim, nüüd on juba sinu kord kallata. Peremees on kodus, siis kallab tema. Ei ole mul vanale sõjakamraadile millestki kahju. Aga räägi veel sõjalugusi. Aga tahate veel sõjalugusid kuulda? Jah. No siis teeme rivi. Mis rivi, tead? Ämelaine, ma võin nüüd tead elus nüüd 3. korda vihastada. Vaata, esimene kord oli siis, kui mu pisitütrele taheti nimeks panna Klosette. Teine oli siis, kui muslane Roman mind välja vihastas ja 3. oled nüüd sina. Oi, mina tahtnud siin midagi vihastada. Ma tahtsin ütelda nimelt, võtame ilusti minu järgi rivisse. Ämelaine, kodu terviseks. Võtame jah. Võtame nüüd ilusti rivisse ja lähme rungele külla. Ma siis seal räägin teile. Olete kõik, tulge aga kõik siia. Nii, olete valmis? Halu, riivilauluga sammu marss. Sõjade algas, lasti mul kuuliga jalga. Jalg on nii haige, koju ma minna ei saa. Ei saa. Ei saa, Ei saa. koju ma minna ei saa, sest jalg on nii haige, koju ma minna ei saa. Aasta 1917. Esimene maailmasõda riisus Järvakandi klaasivabrikult palju häid klaasipuhujaid. Johan Kirde ja kõbusamad pensionärid hoidsid ära Alvimaa, klaasivabriku lõpliku seisma jäämise. Kuid vahel see ei õnnestunud, sest puuduma kippuvaid šamottkive ja klaubrisoola alati ei jagunud. Ja neid tuli toomas käia Riiast. Ees ootasid väga ärevad ja rasked ajad. Pane mulle veel üks koori lookutus. Tead, kõri on nii kaare nagu silminahk teine kohe. Kuule, Ämelaine, sa oled terve aasta otsa
siin kõrtsis istunud ja tasuta joonud. Kas äkki juba ei aita? No jaa, aga kas sa ei mäleta siis aasta tagasi see Sober Ibrahim ütles ju, et temal ei ole oma sojakaaslasel kunagi mitte millegist kahju. tead, Aimelaine, no mine küsi seda kõrirohtu selle Ibrahimi käest. Aga kus see Ibrahim praegu on siis? No kes seda teab, võib-olla sahvris või? No ma lähen vaatan, kus tema on. No mine Mult ju nii kuivab. Mine. Preili Alma, miks nii kurva näoga? On midagi tosist juhtunud? Oled vale jalaga asemel maa tulnud? Ma nii muretsen ju oma venna pärast. Richard Runge õena hindan ma kõrgelt Bachmanni mamma hoolt ja tahet nii omakasu püüdmatu hoolega haiget tohterdada. Richardil oli ju raskekujuline kopsupõletik, aga tänu Jumalale ja Bachmanni mammale on see ometi möödas. Augustikuus ka kopsupõletik, no kes seda enne ka kuulnud on? Täitsa õudne. Ta ju nii muretses selle klaasivabriku pärast, ööd ja päevad ei maganud. Ja näeb veel praegugi veel und sellest värdist. Aga Preili Alma Runge, kas värdist on juba midagi kuulda? No, Richard arvab, et oma paar nädalat läheb kindlasti ära sealt Riiast Laugri soola ja šamottkiviide toomiseks. Perkele, kui mul see jalg seal allpool polve maha noosid, köösis kohe liunik, no katjela, soo, vastasin mina. Selle peale patsutas liunik mulle posele, tahtsin kohe peesti karata. Aga siis tuli meelde, et mul seal teist jalga ju ei olegi enam. Loin siis käe korva äärde ja raporteerisin vasako prevasadelstu. Selle peale pakkus liigunik mulle topka piiritust ja ütles, juba homme võin kasatšookit tantsida. Tak naeravad meid oma onnetuste üle. Jupsti Juula Jupats Jüri, joodikust punane komandöör ja Kutta, joodikust vallasekretär. Kas sa tukivingu tunned? Palun mind mitte sinatada. Meie teietame ainult kaksikuid ja rasedaid naisi. Mida te minust soovite? Ma olin kaua raskelt haige ja palun mind mitte tülitada. Mis sa konni õllitad? Sa tahad öelda, et ma olen purjus või? Jaa, otsime sõber Kutaga. Minu vanamuuri piirits tagavaras natukene. Aga et ma käies niimoodi tuigerdan, mu Järvakandist ja piga mats vist seda. Mida te minust soovite? No, mida me sinust soovime? See, et sa ülikooli hoonet pole kaugeltki näinud, ei tähenda, et sinu kirjaoskus ei võimaldaks kursis olla tänase poliitikaga. Palun mind mitte sinatada. Meie teietame ainult kaksikuid ja rasedaid naisi, on selge? Ja Vallamajas arvad tõesti, et seal elavad samad tõprad, kes meid tookord ilmsüüta vangi panid. Eksid, Richard? Eksid. Nüüd on seal Eestimaa sõjalise revolutsiooni komitee ülesandel Järvakandi vallakomitee. Vot. Mida te tahate? Vot meid määrati nüüd Järvakandi klaasikoda üle võtma. Üle võtma, jah, üle võtma. Aga nüüd, kus see kassakapp meil siin on? Siin ta vist on, aga võtmed ruttu siia. Kust on lahti käib meil siit? Kurat, jah, see on tühi ju. Tühi, jah? Värdi läks Riiast Klaugli soola ja Samott-kive tooma. Aga ta kahjuks ei jõudnudki sinna. Tee peal röövisid ta teeröövlid ja võtsid kogu raha ära. Kus Värdi nüüd on? Peale röövimist läks ta Tallinnasse. Tallinna? No aitab lobast. See, et sa enne bolševikke siia tulekut Järvakandi vabriku seisma panid ja kassakapi tühjaks riisusid. Nüüd arreteerime sind kui poliitilise kurjategija.
püsti! Teil ei ole mingit õigust. On meil õigust, õigust jääb veel väga palju. Püsti! Käed selle taha! Nii, minek! 1918. aasta mais jätkab klaasivabrik tööd, kuid Eesti iseseisvumise tõttu lahkuvad mitmed meistrite perekonnad Saksamaale. Mõisniku pärijad rendivad vabriku eestlastele. Ma vaatan siin Värdi, et üle hulga aja hakkab elu meil siin tasapisi jälle endistesse rõõbastesse pöörduma. Jah, eile jõudsid koju tagasi Siberisse küüditatud sakslased ja mõni päev varem nägin ka meie klaasipuhujaid. Nii et läheb see elu meil siin ikka vaikselt paremaks ja küll klaasivabriki saab uue hoo sisse. Ei tea, mis saab. Näed, hiljuti külastasid mind 2 vanemat daami, kes tutvustasid end parun von Hüne lähedaste sugulaste ja pärijatena. Ma tunnen neid daame. Esitasid mulle ametliku surmateate. Nii et Hüünigi on Hüüne, siis koksati ikkagi Siberis maha. Jah, ja nüüd on need daamid Eidapere Rüütlimõisa, Lelle ja Järvakandi mõisate ja Järvakandi ja Eidapere klaasivabrikute ainsad pärijad. No näis, mis nüüd saama hakkab. Noh, nii palju kui mina neid tean, on nad üsna mõistlikud ja jääb loota, et nende otsusedki mõistlikud olema saavad. Loodame kõige paremat. Aga praegu pean ikkagi mina muretsema, kus saada klaubrisoola, kus saada samottkive. Tead, vaatasin merekindluse ladudes ringi ja ma leidsin sealt 60 000 puuda miinivõrkudele paigaldamata jäänud klaaskerasid. Mis sa arvad, kui õige purustad need kildudeks ja hakkad ilma klaubrisoolata klaasi puhuma ja aknaklaasi tootma? Jaa, see on küll huvitav mõte. Kuule, ma olen sihukest asja juba varem kuskilt kuulnud ka. Meelde tuli, sellest ennustas mulle mustlane Roman. Ja läkski mustlase ennustus täide. Klaasivabrikus sai Järvakandi au ja uhkus ning jõudis kätte aasta 1924. Järvakandi klaasivabrik sai 45 aastaseks. Tema looja, kasvataja ja juhataja Richard Runge läheb peale 40 aastast pingelist elu ja tööd auga välja teenitud vanaduspuhkusele. Sellise paratamatu otsuse tegemine oli mulle väga raske. Ilma teieta, kallis Järvakandi rahvas, ei oleks ma seda suutnud. See on teile, austatud härra Richard Runge, meie kalli Järvakandi rahva poolt. Aplaus! Värdi, Liisu, küll elu möödub kiiresti ja ongi üks ajajärk juba möödas. nii on. Jah, elu oma rõõmude ja muredega ja pisaratega ja naeruga. Millised kallid mälestused, kõik ei meenugi. Mulle küll meenub, et oli üks pingike ja seal pingi peal istus üks arg tütarlaps ja kõlgutas jalgu ja mõtles endamisi, et kas see arhitekti amet ka ära toidab. Mäletad? Mäletan ühte häbelikku barooni toapoissi, kes püüdis mulle norrudes põue pugeda. Ikka mäletan. Jah, kallid mälestused, mis kaovad koos meiega. Ma ei tea. Võib-olla leidub tublisid inimesi, kes hoiavad seda mälestust. Võib-olla leidub koguni keegi, kes paneb need ilusad mälestused kirja. Sa mõtled, et kohe raamatusse? No miks mitte? Sa mu meie. Ja mõtle, äkki keegi mängib kunagi rahvale isegi ette. Miks mitte? Miks mitte?
kui sellest veel vähe pole. jaa, võib-olla keegi tuleb hoopis teistpoolsusest ja tuletab enda olemasolu aeg-ajalt meil meelde. Kes?